Hz. Muhammed diyor ki kul Ramazan'da da bağışlanmaya çalışmazsa femeta ne zaman çalışacak? Yani Ramazan geçince ne zaman çalışacak? Tekrar Ramazan'a çıkacağımıza garanti yok ki. Daha diplere vurmayacağımızın bir teminatı yok ki. Cenab-ı Allah Ramazan'dan hakkıyla istifade eden, dünyaya geliş gayemizi unutmayan, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la irtibatı kavi, iştiyakı kavi, muhabbeti kavi, Hazreti Allah'a aşık, Hazreti Allah'a talip, Hazreti Allah'ın rızasına talip kullar eylesin bizi. Kur'an'dan hissemizi çok eylesin. Sünnet-i Muhammed'den hissemizi Aleyhisselatü Vesselam çok eylesin. Rıza-i ilahiden hissemizi çok eylesin. Duadan hissemizi çok eylesin. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz efendim.